Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Sige po, Diyos marhay na aldaw man sa Saindo Gabos. Dakol na mga nag-arantabay, sana nagdiretso tabi minapaabot na naman kami nin maugmang pataratara sa Gabos na miyembro kan familia kasabay ang pagpagiromdom na sa paghampang niya to kaining Martes. Asin kaaldawon, mahal na Diyos dapat enot sa Gabos. Petsa 8 na ngunyan ka Nobyembre taon 2022. Nag-iimbaterman ang tingog kan banwaan, mag-iriba-iba kita sa kodalas 10:30 nin pagkaudto. And yaon dyan sa luwas ang tropa si kumpareng Jomar, kumpadreng Jim Padingal, kasabay si Ans Galero, si Joshua Bino, si Luwens Marcena, sa Manibela si Henry Deboy Mata, sa control technical sa AM band sa radyo. Yaon dyan sa kuyang co-pilot si June Napolis. Sa newsroom, siyempre, the ever reliable, ang matinik, the jack of all trades, News Manager Mardela. Ara po sa sumada lokal asin sa mga istorya nasyonal internasyonal. Katabang dyan si Francia May Boras. Yaon man sa production IT Tarabang-Tabang. Ang samong anghel Angel Mustaza. Sa samuya man na broadcast international tapos national, worldwide, netwide, online, nagbubugakan sa muya man na mga programa. Tarabang-Tabang dyan, Richard Astor, Tricia Litana. Sabay po yan na nadadangog sa DZGB AM band, siyempre sa internet worldwide dyan sa inman pong parte kan kinaban Facebook DZGB News Online, YouTube DZGB Legazpi City. Ako man po sa indong servidor sa radyo sa indong pong Public Information Officer ng Bayan, soltero, garantisado, pero praktisado, si Pio Fernandez. Fiesta ngunyan June kan Binanwan East. Ari may nahiling akong post. Fiesta atang ngunyan kay Binanwan sa Kikimanito Tanyes ba? Madumang kita. Ki Don Manuel Trillanes Tutanyes. Gun mo. Diretso kita. Fiesta, happy fiesta sa Binanwan. Tama ba? Nanameli, Kagawad Meli Tutanyes. Maray na agad yan tabi isa indo. Diyan sa Binanwahan East. Sa Gabos na paradangog ba niya to? Yung familia ni Manny, diyan sa Binanwahan, maray na agad tabi sa indo. And siyempre, si Cha Louie, si Louie, Cha Leti and Louie Vibar, yan sa Barangay 4, maray na aga. Louie and Cha Leti Vibar, God bless man tabi, sa indo dyan. Okay, ang sa kuyang numero 0961 759-0888. Smart 0961-759-0888. And sa Globe 0926-0156-020.
Well, may ano daw ang problema do ma-inquire ko sa Indo. Ang globe ko baya Angel madako lang nagpapara paabot sa ko dahil ko man ngayon nare-receive ang text mo. Yan, kaya iapudan ko na sana. Inda ko tabi kun nata tapos ining cellphone ta maluway na day na. Subaratuhon man sa nabaga inikutaan na Samsung man inikutaan na kung subaratuhon. Ay na Jesus Mario Joseph na permi yan tabi sige ang text ko mabinabot not delivered ano. Pagkatapos so pinag-text ko duwang aldaw na dahil nagre-reply ko na doon di siyempre iapudan ko na sana dahil da ko nakaka-send dahil man sindang nare-receive. Ano daw kung magsalida na kita ning SIM card, ano? SIM card sa nang una ta medyo buro-barato. O surrender ta ning cellphone tang luma. Isay naman daw kita ma-disponer. Ano migong King na Reynaldo? What's happening daw? Tabi, good morning, mi amigo, King Reynaldo. Kumusta ka na dyan tabi sa bangkiruhan? Hindi ako nag-text naman ako na ay man na-receive. Dahil na-receive. Kasubanggi, igo akong piga po din mga barkada taman dyan sa tercer distrito. Maduang oras na dahil nag-reply. Di napudang ko na sana. Ano nga ito papapiyo? Dahil man nga akong na-receive. That's globe ha? Tabi, I've been experiencing this for almost a month now. Baka kung kaipuhan ng salidahan kayo ng cellphone, pero kung cellphone, di natin kaya muna. SIM card siguro. Ang problema, kung masalida ka ng SIM card, gulpi na naman ang rekisitos na gigibuhon mo, apera kan sa pagpara-informar mo, saro, kan sa imong contacts. Maraysa na kung sa contacts mo, isi-save man tulos ang bago mo na cellphone. Ay may mga importanteng gibo man bagayan, apera sa nakan pagparasubaybay man kan mga text ano. Ay nako, so paano daw ito baya? Ano nangyayari sa kuya man sana ini siguro? Perming arog ka kumpadreng Noel, maray na agatabi sa imo. Ang pinakasolusyon ka ampadi, magpalit ka na ki cellphone na bahal o baka clone yan na sipi mo. Sum siguro, padi ba ko Samsung? Tama ka padi. Ang sa kuyang cellphone, so mga surusum man sa na ini. Taday tamang kaya na mga mamahalo na. Mario Joseph man na o tabi ano. Ay bata importante ni ba kung ano pa man. Importante po sa samuya ang cellphone. Pag nawaran kami ng cellphone, ako, paano na? Kibad ang dalagan kan aldaw sa paghanap niya mo nin informasyon is pag-contact sa satuyang sources, pag-verify nin mga istorya, paghanap nin mga developments national, international, yaw na sa cellphone. Hindi ako sana magtipon-tipon gayud kita man. Sana maabutan pa man ining Disyembre. Hindi ako tabi ka mo dyan kung anong sa indong kung nakaka-experience man kamo kayo ini na sa globe tapos kataning ko sa pigapodan ko testingon ko niya ko apodan ko globe to globe cannot be reached pagkatapos the number you have dialed is incorrect pero minay ni sa globe ko baka need to upgrade naman agad kan siguro SIM card na mo na dyan bako ang cellphone ta paano ba yan sabi ha puun kan nagpapara or gadakol pa ya baga paano diyon ano mina manuti siya sa imo na i-update mo da di-update mo man sa cellphone mo iyo na lugod sa pagluya kan mga serbisyo na paano ba yan tabi sige di yan po muna ha sana po inda ko daw tabi please help kunig ko mga paraan tabay ta dyan ha good morning tabi sa Indo si Pading Noel ang yaon na nag-antabay buda si Louie, buda Cha Leti, buda itong Mano. Good morning man tabi. Yan. Si Manong
So, naling usong dyan sa ano niyo sa Our Lady's Village sa nalingawan ko na stugang ni Manong Alex na Avicilia. Nakitang malilingaw na nata daw. Not delivered na naman. And nag-text ako magabandang 8:30 haloy bago makan, uyan ibinalik duwang mensahe, not delivered. Ay, naku, tabi na pa sistema. So, paano ba yan? Tabi daw, ha? Sige, bueno, taod-taod ang iba may mga dakul kitang mga dapat na asikasuhon na istorya, paabot sa Indo. Call a friend lang yan, padi. Gusto mo ako maapod para sa imo. Ha, ha, ha. Sa Indo yan ang mga call a friend yan, padi anong tabi. Yan. Sige. Taon-taon po ha. Iba pa may mga storya kita na tutukaron national buda digdi sa lokal. Dakul po yan. Mentras tanto, ihabol ta mo na nagkakapirang mga hanap buhay. Jun, take it away. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero masakit na ulit. Mahal, magaling dyan, Skelan. Up to 12 hours todo ginhawa mula morning hanggang evening. Mas tipid pa kaysa leading naproxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga! Sa Skelan, mas gagaling ka. May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult. Hi! Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan, na uulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng bright future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Sis, you don't look anemic anymore. Ang secret ko, United Home for Sulfate Iron. With proper diet and exercise, tulong para hindi maputla at sakitin. Healthy blood for a healthy glow. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home for Sulfate Iron. Healthy blood for a healthy glow. Ang nagmamahal, nagmamagi. Paano pangitiin ang nalulungkot? Lutuan with Maggie. Paano pasiglahin ang napapagod? Lutuan with Maggie. Magbudbud ng pagmamahal pag nagluluto sa sarap at aroma ng all-in-one Maggie Magic Sarap. Kung ang lahat ay nagluluto na nanggagaling sa puso, ang sarap ng buhay sa mundo. Ang nagmamahal, nagmamagi. Maggie Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggie Magic Sarap araw-araw. All-in-one sa sangkap na pampasarap. Kaya anong maglutuin? Magical. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Nurse for Life Lilibet San Buenaventura, Alagang Unilab. Natural lang sa akin ang maging alagain, kaya ako naging NICU nurse. 20 years din ako sa abroad, pero umuwi din ako para sa pamilya ko. Hanggang malakas pa ako, lagi akong tutulong. Para ready akong tumulong, may emergency pouch ako, may Biogesic para sa sakit ng ulo, Immune Pro at 40D para sa vitamins. Para sa akin, ang Alagang Unilab, di ka pababayaan. Alagang Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. Sodium ascorbate. Zinc is the generic name of Immune Pro. Cholecalciferol is the generic name of 40D. If symptoms persist, consult your doctor. Daming ganap in life. Just go with the flow. But after a long day at work, deactivate na and chill out with Embassy Whiskey. Aged in oak barrels for that smooth, oaky flavor. Kaya, chill muna tayo. Don't mind the stress. Importante, chill ngayong Pasko basta't may Embassy Whiskey. Kaya merry chill muna tayo. Drink responsibly. Pangangasim at sakit ang tiyan na pabalik-balik? Baka hyperacidity na yan. Ang tamang solusyon? Cremeles Tablet. Bilis tanggal lang sa gabal na hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na ito. Mag-Cremeles Tablet na. Unilab yan. 750 pesos SRP. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide simeticone is the generic name of Cremeles Tablet. If symptoms persist, consult your doctor. Hi, Dilin Diaz po.
Nay, sa sports, maraming matututunan na dala ng anak mo habang buhay. Mapapagod siya sa training. Lalakas ang disiplina niya sa sarili. Hindi siya laging mananalo. Matututo siyang magpursige at pagbutihin pa. Tulong para may energy siyang magpursige, mag-Milo. With proper diet and exercise. May milk, malt barley at energy-releasing nutrients. Milo, may tagumpay ang pursigido. Everyday na pagpupursige, dala yan hanggang paglaki. Mag-Milo with proper diet and exercise. Ang nakaraan sa ginhawa sa piling mo. Tumigil ka, Ika. Kailangan na ng dekalidad na gamot ni Don Eduardo. Pasensya na po, Donya. Ngunit... Mas magaling ka pa sa doktor? Pambihira. Malayo pa ang nilakbay niya. Donya Claudia, pwede naman tayong mag-schedule ng libreng konsulta at laboratory test with partner doctors and mobile lab. Meron pang free BP monitoring sa Generica Drugstore. At higit sa lahat, maaari kang magtanong sa friendly pharmacist para alam natin kung ilang beses iinom ng gamot si Don Eduardo. Totoo ba ang lahat ng yan? Claudia, mahal ko. Eduardo! Abangan ang huling kabanata. Ginawang araw! Si Dimples Romana po ito. Tama na ang drama! Sa Generica Drugstore, bukod sa abot kaya at dekalidad na gamot, pwede ka pang magpalibreng konsulta with partner doctors at magpa-test sa mobile laboratory partners. Ginawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Punta na sa Generica Drugstore para sa abot kaya at di kalidad na gamot. Sa Generica Drugstore, may ginhawang Generica para sa lahat. Sa 6 na buwan, maraming pwede magbago. Pwedeng ikasal, o maging single. Pwedeng maging konsentidor, o maging swabe. Tulad ng Ginto Barrel Aged Gin. Pinatagal sa oak barrels para lumabas ang swabing sarap nito. Ibang Ginto, Ginto. Drink responsibly. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Basta man siya, di kailangan ng mamahaling panlabas. Sa Surf Linis ay todo at aming best ever bango. Ang surf na gamit nyo na with our best ever bango. Sa Surf Linis ay todo at aming best ever bango. Ang surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. New Surf with Active Clean with our best ever bango versus previous formulations. Todo linis na singgaling na mamahalin based on technical test versus Brand X powder and polyester. Ang surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Thank you so much sa June. Maray na agad yan kay Sir Joe Amaranto. Dyan sa Tabaco, asin sa Virac, sa Provincial Health Office Virac. Di mo na dyan sangkod dyan sa Tabaco. Kay Sir Joe Amaranto, maray na agad tabi sa imo. Sabi ni Joe, magsalida na da akong cellphone, tamadali na da akong madakop. Joe, pagkaray dyan kan halimuyak mo, Joe. Good morning tabi sa indo dyan sa PHO Catanduanes. PHO Catanduanes. Buda dyan sa Tabaco City. Kay Joe Amaranto, Sir Joe. Good morning. Report muna kita duman sa Premier Distrito Canalbay. Kumpadreng Jomar, what's happening? Good morning. Salamat Paring Pio. Good morning sa mga parantabay. May nagpa-deliver na naman ang pagkaon sa opisina kan saro na City Councilor kan Tabaco kasud ma. Ano? Iwan na naman. Nadae man kinag-order talaga. So kagawad. Sus Mariosep, may nabiktima na naman. Ara mo konsisyon na biktima ngo niyan. Oh. Iyo man giraray so kan Enero kan July 1 si Konsehal Dionisio Ragodon. Paborito ni si Councilor Ragodon na biktima hon. Nata iyan. Inda man sabi ni sabi ni Kagawad Ragodon pagoron mi kasubanggi. Di man lamang kung ideya kung siya nagigibukan sa kuya. Ano na naman sa pinadeliver? Sus Mariosep,
Litson belly. Nako. Maringani ba kung bilog na litson? Oh, belly sana. Oho. Litson belly. Mhm. May order pa da ko na Chivas Regal, pero dahil man na Chivas Regal, so inorderan. Kaya litson belly sila diniliver. Peraman na litson belly naman ang pinadeliver. Sa Roman lang, garo pinakonsiluhan naman sana si Kagawad Rago doon. Pakonsuelo na naman. Boda, 150 pesos na load. 150 pesos na load. Ay, sus Mariosep man. Ang istorya, sabi ni Kagawad Rago doon, pagkatapos kan sa indang committee hearing, naguli na siya sa Arong. Pag-abot sa Arong, nag-upload si staff niya. Kagawad, may so pinadeliver mo ngayon ding litson belly. Ano na ngayon so pamayag niya kainin. Hindi kita mo ako nagpa-deliver. Nga naman tiket. Buda may bayadan ka pa ngayang 150 duman sa pinalod. Oo, bayadan pa. Nagulpi na si Kagawad Ragon dun. Paano daw yan? Nagluluwas na may uminapod duman sa nag-ruruluto-luto bagkipagkaon digdi sa tabako. Anong establishmento yan? Basta man sa namin na-deliver ba ya? Bako minakuan. Bragais dahil Bragais ang nakaunan sa San Lorenzo. Oho. May uminapod ba nagpamidbid na staff ni Kagawad Rago doon. Dahil lamang nagberipikar? Iyo na nga na iyan sabi ni Kagawad. Tako na ko ngaya, dahil man niya kuma-order para aran niyo ngayon, papasuguan ko ngayon sa staff ko, direkta ang naingarapod-apod, aran niyon man sana. Iyo. Dahil man ngaya, buda dumampasa na ngaya sa pagpaload na 150, magdura na ko tangay sinda. Iyo nga ni. Sa sistema, karon nag-text ko na, ludan ngaya ako, staff ini ni Ragodon, ma-order kami. Linudan man daki 150. Pagkatapos minapod, nag-order na kay itong lechon belly. Puda sabi may Chivas Regal, pero sinayumahan mo si Chivas Regal. Doble tama. Di iyo, diniliver man ang gad. Oho. O dahil man na pagkaisi sa mga pagsasabing staff. Ngala si Kagawad Ragodon, tamirid bid sa mga staff, ginamit sa ngarang saro niya staff. Ang duda ko, kumpadring Jomar, yaon sa na iyan, ha? May midbid dyan sa laog, ano? Diba nga ni kuminaon pa. Pero ando naman kanso iba, kabarangay sana ng Kagawad Ragodon pero midbid doon si Kagawad, pagkatapos pati si staff midbid, tapos ibang staff ni Kagawad, taga-barangay maninda. Dahil lamang pinasaray so cellphone number, tamay 150 itong load, gagamiton ito, dahil ito basta-basta itatapok so SIM card, ano? Dahil lamang tig-verificar duman sa tindahan. Nakuaman so SIM card. So number. So number. Kaya pwede, importante itong may SIM card registration. Tama ka dyan. Oho, sige. Tarog kayan baga. Sa bata, ikaduwa na Dahil sabi ni Kagawad, dahil ko man nga pinabayadan, dahil man akong order nga, sa magbayad ka ito. Oho, sige. Magigirom daw, manakan July 1, minabutan kadakul-dakul na pagkaon digdi sa tabako, may mga Chivas Regal pa digdi sang kunayang panglungsod na in-order man kisarong persona sa manlain-lain na establishmento. So primerong lotsada kan delivery, binayadan kan sang gunian, nag-arambagan 18,000 pesos. Matakahirak man ni Kagawad. So mga nagsurunod pa, dahil naman binayadan, tagarong ngaya, sala naman nga. Iyo, totoo. Isus Mariosep. Ando da ko kumpadring Jomar, ha? Pati itong so pinag-orderan, investigaran ninto do, tatibaad kung kasabwat man, tibaad. Dahil lamang nagbibiripikar baga, dahil lamang minapasiring duman sa opisina ni Kagawad Ragodon, ni Consiel Ragodon. Dahil man nagduda si Kagawad Ragodon na kasabot ito, kundi sa sayang pagiling biktima ito, ang pagkukulang da ka ito is nagtubod-tulo sinda. Dumampasan ako ngayang nagagad kilod na 150. Pagduda na sinda, dahil ngayon sinda, basta magparatubod, uni ang payag ni Kagawad Ragodon sa pagkipag-ulay ko sa iyo kasubanggi. Tama, kang gilaywan tama po, naginibuan sa kuya, mag-relaxation. Nag-advise na ako nag-advise na ako sa mga tao na lalo sa mga naisip. Dahil hindi na basta-basta
deliver, deliver tayo po. Kasi dapat ibibigay ko na kung hindi talaga nag-order. Wala, kung ako man po ang ma-order, ang ma-selection, hindi ako ma-order, ma-afford kasi ang naisip ako dapat kung subuon, o ako mismo po, minadyan ako sa bakalan. Iyo po, oo. Ako sabi ko na, pwedeng maniwala sa sinabi. Wala naman basta na po sa pag nagpalood. Oo. Doon masalamat pagka alpanood ako pa singgan. Nagpigor. Si Kagawad Dragon tabi pa de. Grabe na. Kulugbot ni Kagawad. Siya natitripan kan Sus Mario Yosef. Aram mo, totoo, biktima man yung food supplier, services. Iya. Pero kay puwaning dang mag-upgrade. Common sense baga kumpadre. Sisay ka po anong pangaran mo, address mo. Ibiberipikar mi nga una ini duman kay Kagawad Ragodon ha. Dahil ka nga una tabi, dahil nga kami mataw kan order na yan. Natatadain in the pigigibo. That's the question man. Taking in consideration na biktima man sila, natatadain pigigibo kan nagpo-provide na yan kang pagkaon. Aron kayo, dahil man pinabayadan kumpadre? Dahil niya mabinayadan. Pag binayadan ko ngayon, ugmaon sa nalamang iso nag-ibo kayo na. Di pati supplier na kuan man na leksyon man sa supplier. Para ma-leksyon man sila na makaukod mag-verify. Sige, Yung pa de, saro na naman na pareta na pang-scam sa para sa mga para-deliver kay pagkaon, ang ginamit na naman si Kagawad at Dionisio Ragodon. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Ano daw yung Kagawad Ragodon? Salamat kumpadre Jomar. Ay, Kagawad Ragodon, City Councilor Ragodon kan Tabaco. With all due respect, ano po ang yaon sa imo? Teka ang piga para tripan kaining mga scammer na ini. Simplihon man sa nabaga kuntaan ade. Ika sarong food chain ka, sarong nagpapabakal ka. Baga tausong mo niyan iyan baga pading June, na mga yan, nadakol lang ko nagbuburuto na nagruluto-luto. Kadakol kan mga may kapabilidad sa tuyan na masisira magluto. Natatawan na ngunyan talaga ng oportunidad using wisely ining internet, ini sa tuyang technology. Natatawan na silang oportunidad na magkita, mga matibay magluto na dati daiman isikan publiko. Ngunyan naisihan na through information technology. Text, buda mga pa-order-order na yan. Kaya ito, minapasiring sa nakita sa mga restaurant, na yaon dyan may mga pwesto. Tayo suna araman tang masiram ang mga luto. Masiram magluto nin man iba-ibang putahe. Ngunyan, maski sa mga harong, dakol na baga minabuto dyan na, pipa-pick up na sana sa mga riders. Buda nagdi-deliver man sinda mismo. Now, with all due respect man duman sa nag-deliver kay, nagluto, duman sa inorderan na ginamit naman sungaran ni Kagawad Ragodon. Magkon man lamang sinda, maghumapot man lamang una tabi. Simple nga common sense. Madali, si Madam Rose una. Madam Rose, good morning. Pag ako kami sa nanabiktima sana. Kami ginamit pa sa kumilig, so ang Rano Vice Mayor naman. Inorderan kami ng 28 kinalas. Tapos? Take out. Pero nga naman, kung sisay, tadi man naman nilalaso nag-order, nakamotor, medyo loro lalaki, pero babay man sana siya. Dua ka to nag-iba. Sabi ko, paano mo madaraan arag sa di kadakil na order na duwa man sana ka mo? Sad pa ako nagpa-order sa mo ng si Vice nga si Mayor. Anay nga di sa mo, di tingilala na mo. Kung gusto mo na ang ngalan nga na yun naman si Vice. Okay na kan si Mayor. Di na nga targis na di. Basta nga i-prepare mo na nga pero nga yung kantidad. Di sabi ko na piga prepararan man nga sa game. Pero kuha na kami, sabi ko, bobo siya, lulukon sa nakita sa ate. Sabi ko, wara man pala order, ma'am. Kasabi kong wara man order, bigla sa natong nawara. Sa duwa.
Oh. Pero nangilala naman so usad na kay ba. So sada kay ba tirang siguro mga 2 months ayun na nagbutang nang sa diring kinalasan sa kabalik. Nangilala na to naman. So bakan ubos na nag-order ng take out. Honesto. Para yan, aman si sabing pangraot sa kredibilidad sa tao na tigagamit niyan sa establishmento. And one point duman, madam, tama itong ginibo nindo na daw ayaw so nag-order, common sense, maberipikar ka mo duman sa pigagamit nindang ngaran na nagpapa-order. Tama yan. Kada kailan sa nangyari, pati nagpaluto sa aman ngayon luto, ay kami ngayon 15 kataon na kay Puan. Nataka nun. Arag na sa nangyari sila yon. So pigabirik-pikar naman kung talagang matud o hindi. Yan, kung uno talaga. So, tapos ay kami kontrata na titirma na sa pagkamatod, nag-order na nga rin sa atin. Iyo tabi. Ang aning klarado. Kanina naman, di ako siya manakalog. So, Globe. Ang Globe naman tabi, usad man na problema ko. Sa number ko, ginibosan Globe, itinaw sa akong taplana ko. Michael. Ang number ko, ayutag sa dirinaan ngaran Alan. Dati. Alan, so dati. Nakistorya ko na yan, Alan yan. Kaya sa akin nag-angaling swag. Parang nga Alan, so yung balon ko, di mo pa inatod. O di nga, pa-check ka pa, kura ka pa, manlan-lan. Sundo nga na, ang nagalig sa ako na text ki Alan, mga git sa bangko, na yung mga pigutang si Alan, na sa ako nagabagsakan ng tirong singil. Sa number ko, di sa ako nga. So, nagreklamo na kami sa Globe Ligaspi, wala man sinda action. Uso-uso dyan, kung na sa ginaga, hindi mo po nagsundo. Sa dito, dati, lalaki, yan. Kaya, Globe, nga na, gulpian bugos, gulpian manluloko, masita to pa. Wara man po daw na ginibo ang kinaban dating sa panluloko diyan na. So di na kita magparapatol sa mga tao na aman si sabing magadagdag paninbuyong sa payuta. Nagali na kami sa pwesto naman sa Kikoy dito sa bypass. Sunto open na kami dito sa Ibong. Tawatak naman sa kontador naman sa tubig, hindi pa naman napaputol. Ayaw mairak ko na mga nagsaragop. Ara mo subil na ibabayadan naman dito na hindi tigagamit magpun September. Lambag sa 16 mil na. Mario, nagulpi na. Nagulpi. Ibis na sa babayadan naman labi man sa ng 800. Inadi kami nga na no, taga water district na yan ma'am. Labi ng 16 mil. Mga 16 mil na nga sa babayadan ninyo. Sabi niya gum napauno. Puto ngayon, ipangadi niya baldi sa tungod ngayon ng gripo ninyo. Ay, sige tabi, Madam Rose. Sige, thank you. Ang bogos, diyan nagaginay. Tana, baga tabi, June adi, sana kuan, tama ito na, igwan na kita kan cellphone registration law na managanda yan, sana ma-implement na, taon-taon tabi tadahan tayo, medyo sinakop kita kan oras mo, ipagpapadagos ta ang temang yan. It's 9:40 sa bilog na Pilipinas, tabi. An oras hatod sa Indukang aluminum hydroxide, magnesium hydroxide sa Meticon Kreml S. Todo bilis, acid alis, in as fast as 15 minutes. Try the new Surf Active Clean with our best ever bango versus previous formulations. Todo linis at bango na singgaling ng mamahalin based on technical test versus brand X on polyester. Generica Drugstore. Sa Generica Drugstore, may ginhawang generika para sa lahat. Milo Energy, magpursigi. Revicon, ilabas ang multilakas. Mag-a-apply. Yes, sir. Kaya magbuhat? Hindi ako sakitin. Mabilis kumilos? Hindi ako sakitin. So, kaya ba ng lakas mo? Hindi ako sakitin. Next! Kulang ang puro resistensya lang. Mag-Revicon Forte. Tumutulong ilabas ang multilakas. Muscle, buto, tugo, mata, at puso with proper diet and exercise. Revicon Forte! Unilab yan. Amino acids, multivitamins at minerals ang generic name ng Revicon Forte. Kadako labnaw moment sa trabaho? Importante na may kasangga sa tungka asing stress at waldaw.
Kaya piliun ang malalauman. Ikape mo na yan with Jim's 3+1 Coffee Mix na may plus ingredient na Korean ginseng para siguradong feeling alert as in feeling energized ka. Plus na plus talaga. Dugang pa dyan ang Jim's 3+1 Coffee Mix with Korean ginseng. Halal certified as in Gibukan Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated. Sarong certified company na tinawan ng Certificate of Good Manufacturing Practice huli sa matanos as in malinig na proseso sa paggibukan gabos na Jim's Coffee Mix products. Mababakal ang Jim's 3+1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada, supermarkets, groceries, convenience stores as in drugstores sa indong lugar. Kaya ano pa ang hinahalat nindo? Perming kumplituhon na daw sa Jim's 3+1 Coffee Mix. Para ang love now moments, kibuhon shining moment. Jim's 3+1 Coffee Mix. May plus ka sa life. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Sis, you don't look anemic anymore. Ang secret ko, United Home for Sulfate Iron. With proper diet and exercise, tulong para hindi maputla at sakitin. Healthy blood for a healthy glow. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home for Sulfate Iron. Healthy blood for a healthy glow. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod. Terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagikan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpabooster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagirumdom, hale sa DOH Bicol CHD. Pag may diabetes o high cholesterol, mas nagkukulang ang vitamin B. Kailangan fortified vitamin B complex, Fortiplex, plus proper diet and exercise. This is Connie Reyes, and I take Fortiplex. Vitamin B complex is the generic name of Fortiplex. If symptoms persist, consult your doctor. Fortified Vitamin B Complex. Fortiplex. Tay! Ulang sahod ko ngayon! Aba, shot muna tayo. Tamang-tama, may 4 kantos ako dito. Sa bawat pag-asenso sa buhay, sabayan natin ng Ginebra San Miguel. May tapang, sarap at init sa bawat tagay. Sing-init ng samahan ng pamilya o pagkakaibigan. Cheers! Sarap! Ano tay? Tara, dinner tayo. Ako taya. Huh? Buffet ba ka mo? Ginebra San Miguel, sulit hanggang huling patak. Drink responsibly. Ginebra San Miguel, may tapang, sarap at init sa bawat tagay. Sing-init ng samahan ng pamilya o pagkakaibigan. Drink responsibly. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Nandito ka na, Lola! Sobrang enjoy ko kasama, Lola! Lagi mong tinutulungan si nanay mag-alaga sa akin. Lalo na kapag nagbe-breastfeed ako kay nanay, ikaw po ang nag-aayos ng mga gamit ko. Hinahandaan mo din ako ng mga pagkain na masustansya. Yan ang lola ko. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero masakit na ulit. Mahal. Magaling dyan, Skelan.
Up to 12 hours todo ginhawa mula morning hanggang evening. Mas tipid pa kaysa leading naproxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga! Sa Skelan, mas gagaling ka! May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. In your life, you have a star. So choose not Sa balik ng barkada, GSM Blue ang kasama. We just GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Ang margarita, kuhang-kuha ng GSM Blue. Choose what's true and just chill and enjoy with GSM Blue. Drink responsibly. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. So, naghapot sa tuya, off-air kasubago man tanga naga-commercial. Yang November 1 kay Tabi, it's a legal holiday, ano? Legal holiday po yan na permi sa bilog na Pilipinas. Igwa na lang kita nin 12 minutos bago mag-abot ang alas G sa Tingog Kanbanwaan, aramon taan linya, kumpadreng Jimmy, marhay na alaw man Tabi. Yes, maray na aga Tabi pa sa mga dagdag niya itong bareta. May ordinansa pinasar si Municipal Councilor Leopoldo Zaragoza, Chairman Committee on Apro sa Sangguniang Bayan sa regular na sesyon kanawas kaswapon kung saan an titulo kay ni Conserve Energy sa laog kanilyo Tabi pa diyan i-implementaran kay. Ipigit na sa first reading kung saan naisipan ni Kagawad Zaragoza na ipasaran lakdang na ini dahilan sa after 5 sa hapon may mga opisinang bibarayaan sana nagpakailawan bumbilya. Iyan, naku, talaga naman. Sobras kan ordinansa, sayang kan kuryente kung kaya parte kan lakdang gabos na kay bagay na i-off ang kuryente kung dahil nakitawo pagkatapos ng opisina i-unplug ang mga nakasaksak na mga kuryente tapos sayang ang kuryente delikado pa sa kasulo urog na usungon yan ang on and off na supply kan kuryente na kapalaman pa sa ordinansa ang pagbukas kan aircon sa mga opisina sa munisipyo dapat alas 9 nin aga sundo alas 11 sa Odto. Yes. Tapos kung makaraon na off mo na balik naman i-on alauna sundo alas 4. Sa paagi kay ni nagtutubod si Kagawad Zaragoza na makakatipid ang LGU sa mga pigbabayadan sa APEC asin siya nagtutubod na susuportaran ini kan sa yung mga pagiriba sa Sangguniang Bayan sugod na mailusot ini bilang ordinansa sa mga maabot na daw. Igoning kuan kadaklad baga sa ordinansa igoning penalty clause igwang magan dumasa pero sa mga masunod sa masunod na sa first reading pa sa ini baka turo karon na at karon ini Tabi pa kung call up o ano an ba pinalitan sa sarong opisina na mag-violate. Sige, sige. Ang Tabi pa diyan sa mga dagdag na impormasyon Jimmy Nasalita DCGB News. Salamat kumpadreng Jimmy. Nice one Kagawad Leopoldo Zaragoza diyan sa Uwas. Munisipyo kan Uwas. Amaya na ordinansa na dagdagan na lugod ning disiplina ngipon. Yan na nagpapara abuso kan kwarta, pasilidad, ikipahis kan gobyerno. Ay, uso yan. Sain man na opisina di gobyerno, pwera di lusubos ha. Bibarayaan sana, lalo ang mga autobagadyon, mga bihikulo, service vehicle nin gobyerno. Ako, 2-3 bulan, rangkado na yan tulos.
daing garahe, daing change oil, dainin gabos. Sa gobyerno man eh. Ayan na, kuryente. Pabayay sa nang nakasaksak yan dyan. Arog ka ng mentalidad, pero dulos ubos kan Pinoy. Inda ko sa natabi. Kung saro pa yan sa mga kausa kung natatang Pilipinas, sagkod ngunyan, arog sa nakainan iabot niya to. Harayo una ni ba niya itong pag-iribang nasyon sa Asya? Japan, Singapore. Nako, kita sa Pinas, labi kadudunong. Pero ang dunong ta, gigamit niya to sa sala. Pero dilos ubos ha. Makulog man na pagdangugon, pero totoo. Tibay kita sa pagwaldas, pagloko, yan o. So nag-order ng pagkaon, pangloloko bagayan. Ha? Sa ibang nasyon, gigamit ang teknolohiya, ang advancement of technology sa karahayan. Kita digdi sa Pilipinas, ang sa tuyang mga pasilidad, gigamit sa kararatan, wiwaldas, kwarta, pasilidad, ikipahikan gobyerno, gabus. Nako. Kumpadre Ngal, maray na aga man tabi. Yes, maray na aga pa day pang gila-gila na madagdagan ang mga traffic lights digdi sa Legazpi dahil bako pa ini priority sa budget kan syudad. Yan ang nagluwas sa budget hearing kan sanggunian panlunsod kung sain ang priority kan City Engineering Office ni OIC City Engineer Noel Encinares, iyo ang mga traffic signages. Nahaloy naman ining pigaagad panahon pa ni City Councilor Alvarizo bilang Chairman kan Committee on Public Utility kan inot pang sanggunian. Nasagod ngunyan siya man giraray ang chairman. Alagad kulang daw nin budget, problema talaga ang budget. Kaya dahil natatawan nin aksyon ang mga traffic signages digdi sa palibot. Kaya ngunyan na 2023, at least iyon na ini ang tatawan daw priority dahil nga ning request iyan kan sanggunian palunsod. Matatandaan na kan sarong bulan may pigpasarman ang sanggunian palunsod ng resolusyon na address kay Alcalde J. Rosal asin City Engineering Office na kung pwede diskartiho naman na madagdagan ang mga traffic lights digdi sa Legazpi. Particular iyan na yaon dyan sa Washington Drive Alternate Road Intersection. Siring man sa dyan sa may St. Agnes Corner Guevara Subdivision, Rizal Street Corner Binanuan. Iyo. So dyan pa sa Piñaranda Ramon Santos Intersection. Yes. Siring man so dyan sa Piñaranda Lacandula Intersection. Isa ba yung lagayod pati suduman sa atubangan kan UST Buda sa asagkod sa Regional Center? Yan, iyo pa yan tabi bade na pigiling talagang dapat madagdagan na ininin mga traffic lights dahil iyo man nagiging rason kung nga lalo na pag rush hour nagugubot talaga ang traffic. Alagad nagluwas sa Ororon sa budget hearing na bako ini priority sa budget kung paano maresolvehan, depende na iyan sa diskarte ni Alcalde J. Rosal. Sige. Yan pa rin ang informasyon pa digdi sa Albay District, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadre Ngal sa istorya man halit dyan sa sanggunian panlunsod kan Legazpi. Priorities na ipinaglalaog sa budget hearing dyan sa sanggunian. Sarong report sa dumang ka sa ikaduan ng kabtangkan programa taon toda. Sarong munang report ha bago kita mag station break muna news break sa Kudahanap Buhay. Si Luwens muna. Luwens, good morning. Go ahead. Salamat tabi, Sir Pio. Maray na aga sa mga tarantabay. Sa mga dagdag pang bareta, magayon ang naging resulta ang kampanya kan Department of Tourism Region 5 sa mga positibong pag-inganyar kini sa mga ATV operators na magpaka-accredit ta halos accredited na ang gabos na mga operasyon kan mga nagmamanihar kini na nagtataonin kakaibang experience sa mga madarayong turista. Ini ang ipinagunambitan sa DCGB News ni Department of Tourism Region 5 Regional Director Herbie Aguas na kung saan may engganyo talaga na magparehistro asin magpa-accredit tan sa inda mga ATV operation
ang mga may tagsadiri kay inita sa indaman na tumar na kwenta sa pag-promote iyo ang pagsabay kan mga ini sa mga possible destination areas na pwedeng pagpilian kan mga turista na madarayo sa Albay. Kung kaya sa ngunyan na nagbubungkaras na sa liwat ang turismo na mamatian kan na mga operator sigun kay Agwas na sinda kasabay sa pagbungkaras kan pagingganyer sa mga turista na bisitaw ng Kabikulan kaya paditit na nakakabalik naman ang mga ini sa operasyon asin nakakabalik sa mga trabaho dangan nasisiguro man ang kaligtasan kan mga turista ta ini mga accredited. Matatandaan na kan mga nakaliis na taon, igwanin mga napapabareta na may mga ATV operators ang bako accredited na mga operasyon alagad sa ngunyan maugma si Agwas na dahil sa positive approach ka Department of Tourism dahil na masyado problema ang serbisyo ng ATV sa Albay asin masisiguro ang kaligtasan kan mga ma-aravel kay ni. Sige. Yan tabi Sergio ang mga dagdag pang istorya halidigdi sa lawas. Ako po si Lewens Bursi Barsan. Salamat man Luen sa istorya hali dyan sa Department of Tourism Bicol. Mahiguson ining si Director Agwas sa totoo lang tabi digdi ko na realisar so pinagsasabi ka ito ka nakalis na mga taon na ang mga lokal na gobyerno mag-isip nin aktibidad sistema tanganing so DOT iyo ang ma-promote o iyo na bagang pigigibungon niya ni Director RB Agwas so Fiesta Bicolandia sugabos na probinsyas digdi sa Bicol na igwang aktibidades ipinag-showcase pang through the Department of Tourism. Yan ang papel talaga kan Department of Tourism. Iyan naman na mga ATV, iyo yan, saro yan sa mga aktibidades. Ang papel man kan DOT is to regulate them, to ensure na iyan tourist-friendly tabi, asin magkataon ni nagkakanigong atraksyon sa mga turista. O yan tabi, matindi ang bungkaras ngunyan ka na turismo. Grabe ang paghinguha kan Department of Tourism because saro yan sa nag-fuel kan sa tuyang ekonomiya locally kung igwaning dakol na turista ang minapasiriring digdi pag abot kan digdi sa tuya mapunan paggastos kaya ng mga turista pigapon niya tong horizontal spending. So kwartang binalon kan hali sa indang nasyon digdi ibububo digdi gastos dagdag revenues yan tabi sige ans taon-taon ka tabi pakalis kan mga storya sa hanap buhay Buda Bareta Nacional. Antabayanan kada Miyerkules alas 11 sagod alas 12 minuto sa Radyo DZGB. Ang programang Turismo Bicolandia. Aramon ta kan Department of Tourism Regional Office Number 5. Hosted by Romel Natanawan kan DOT5 as in News Manager Mardela kan DZGB. Turismo Bicolandia. Aramon ta. Programang matukar kan mga pigigibong lakdang kan Department of Tourism Bicol sa promosyon kan lokal na turismo, mga istorya din pagbangon kan industriya sa hampang kan pandemya, kultura asin artes, kulinarya asin mga unique asin magagayon na lugar sa Kabikolan, kasimbagan sa mga kahapotan kan mga namamanwaan sa lado kan turismo. Siring man ang paghiras nin mga eksperyensya na magsiserving inspirasyon sa pag-angat kan sektor nin turismo sa Region 5, mga polisiya asin iba pa para sa ligtas na pagbiyahe asin pagbisita sa manlain-lain na tourist destination sa mga probinsya. Turismo Bicolandia, aramon ta alas 11 sagod alas 12 minuto kada Miyerkules. Marina, magdangog kita. Hyperacidity na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternatibo. Paano nakatulong yung mga produkto ng Doc Alternatibo? Lalo na po itong corn coffee. Marami. Effective talaga. Hapdi yung sikmura ko. Tapos yung nahirapan ako mag-CR. Tapos yung ito na nga yung kinakapi ko, yun, okay na talaga yung pakiramdam ko. Araw-araw na ako magbawas. Tapos yung sikmura ko, hindi na mahapdi. Tapos yun din pinagamit ko sa mga anak ko. Ako si Gina Alboris Baribar, taga FTI, Taguig City. Pruweba sa kaebektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternatibo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, 2nd floor, Pexan Building, Barangay 19, Kabangan, Legazpi City, Albay, near Iglesia ni Cristo. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. GSM Blue ang kasama. We just GSM Blue. Choose my strong.
responsibly. Ang margarita, kuhang-kuha ng GSM Blue. Choose what's true and just chill and enjoy with GSM Blue. Drink responsibly. Hi, Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan, na uulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng bright future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika. Parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Plemex Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Eksaktong alas 10. Ipinipresent Para sa pangalas 10 na barata, sarong resolusyon ang naisumiter ni Cavite Representative Elpidio Barasaga na nagahagad sa mga miyembros kan Kamara de Representantes na voluntaryong mag-ambag nin kwarta para may taong tabang sa pamilya na ginadan na broadcaster na si Percy Lapid. Sa House Resolution 508 sa siya mangingenot kung sa insang 2,000 pesos ang sa iyang voluntary contribution. Sa iyang sinabi na ang gabos na donasyon kan iba pang kongresista kokolektahon ni House Secretary General Reginald Velasco asin pwedeng itao ang kontribusyon na sagod sa Nobyembre 30. Sigun pa man sa iya na anuman na makukolektang donasyon, direktang itatao sa pamilya ni Mabasa. Yan ang pangalas 10 na barata, hali sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Unilab, pagbibili ng gamot, dapat yung subok, trusted at di kalidad. Alagang tunay, alagang Pilipino. Alagang Unilab yan. Milo Energy. Magpursigi. Eskelan. Sa Eskelan, mas gagaling ka. Aluminum hydroxide. Magnesium hydroxide sa Meticon Kreml S. Todo bilis. Acid alis. In as fast as 15 minutes. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Alaksan FR. Isang Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Introducing the Akoto Kojic Acid Soap with its new packaging. Ang sabong ito ay may kojic acid that lightens the skin, vitamin E that reduces wrinkles, keeping the skin radiant and young-looking, at collagen that maintains skin elasticity. Have that glowing and youthful skin. Achieve white skin in just 7 days with Akoto Kojic Acid Soap. Ang ganda ko, Akoto.
Ito ay mabibili sa mga piling suking supermarkets, groceries, drugstores, and sari-sari stores sa inyong lugar. Follow us on Facebook, Instagram, and TikTok, Akoto Soap. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada aldaw ning Biyernes. Alas 11 sa alas 12 ng udto. Ihahatod sa Indo ka Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo an makikinabang permitawo. Garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdong. Oh, padi! Nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi. Dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka ki ayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang sa indang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City. Sa inutan sana kan Apek o mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa 2nd floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Harani sana sa St. Stephen Protomartyr Parish. Hatid sa inyo ng Department of Health Center for Health Development Bicol. Ang palatuntunang Chikahang Pangkalusugan. Chikahang Pangkalusugan. Maghahatid ng mga impormasyon na may kinalaman sa mga programa ng Department of Health CHD Bicol. Chikahang Pangkalusugan. Magtatalakay ng napapanahong issue, mental health concerns, health tips, at marami pang iba na tsak na inyong mapapakinabangan. Chikahang Pangkalusugan. Mapapakinggan tuwing araw ng Martes, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Chikahang Pangkalusugan dito sa DZGB.
In Albay Power and Energy Corporation, applying for a new electricity connection is easy as ABC. All you have to do is apply, build, and connect. Apply. You can do this by checking our company website www.apec.net.ph. Just click Services and the download forms. Fill out the forms and prepare the requirements listed. Once it's complete, submit the documents to the nearest APEC office. Build. Have a registered electrical practitioner to build the service entrance and house wiring design of the place you're applying to. Connect. As soon as everything is ready, we will conduct a site inspection and check the load and safety of your electrical wiring design as well as the technical standard of your residence or building. After this, you're almost done. The last thing you'll have to do is pay the required bill deposit computed by the account officer based on the result of the inspection report. Once paid, we will process your installation of your meter. That's it. It's as easy as ABC. For more information, visit APEC official website www.apec.net.ph or message us on Facebook. Mare, may PhilHealth ID number ka na ba? Oo naman, pero hindi pala ito sapat. Dapat ay updated din ang ating record sa PhilHealth. Hala, yung dalawa kong chikiting, hindi pa pala declared sa PhilHealth. Aba, i-update mo na ang record mo. Mag-fill out lamang ng PhilHealth Member Registration Form. Isumite kasama ng malinaw na kopya ng supporting documents sa PhilHealth Office na malapit sa inyo. Correct, Mare! Para sa iba pang detalye, bisitahin ang www.philhealth.gov. Pananakit ng katawan na solusyonan dahil sa paggamit ng Aromatic Plus Plus ng Doc Alternativo. Ang gumagamit po, kaming mag-asawa, malaki ang naitulong. Yung Haplos, yun ang number 1 na nagamit namin na effective talaga na nagpagaling sa pananakit ng batok ng aking apo na nag-aaral. Hanggang ngayon, hindi na bumalik yung pananakit ng batok niya. Magaling siya. Ako po si Nida Tison, taga Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Pruweba sa kaepektibo ng Aromatic Plus Plus ng Doc Alternativo. Ang Aromatic Plus Plus, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Ang Doc Alternativo Center sa Legazpi City Branch, 2nd floor, Pexan Building, Barangay 19, Cabangan, Legazpi City, Albay, near Iglesia ni Cristo. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Sis, you don't look anemic anymore. Ang secret ko, United Home for Sulfate Iron. With proper diet and exercise, tulong para hindi maputla at sakitin. Healthy blood for a healthy glow. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home First Sulfate Iron. Healthy blood for a healthy glow. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Thank you so much, June. And sige, idiretso taan programa. Nasa ikadua na kita nga kabtang, ultimo nga 15 minutos more or less kang programa. Tingog Kanbanwaan. Ngunyan pong Martes, Fetsa 8 kan Nobyembre 2022. And thanks for waiting. Go ahead, Natabi. Good morning. Maray na aga, Sir Pio. Maray na aga sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta, iyaon ang implementasyon alagad waraan disiplina ka nagkapira. Hiningon yan ang komento ni Legazpi City Public Safety Office o PSO Chief Rolly Esguera. May kinaaraman sa daiman na susunod na implementasyon kan pagbabawal kan mga slow-moving vehicles sa tahaw kan tinampo.
Kung kay Esguera, yaon an sa indang ispersos na makapag-implementar kanasambitan ng orden gikan man sa Albay, PPO asin man sa Department of the Interior and Local Government o DLG, lalo na ini sa manungod sa illegal na parking asin man iba pang mga obstruction alagad, oras na o dahil na naiiling o dahil na nasisilag ang sa indang mga enforcer sa tinampo dahil naman minasurunod ang mga tao lalo na ining mga motorista. Ngunyan nangangapodan si Esguera sa gabos ng mga tao lalo na ining mga motorista digdi sa syudad kan Legazpi na sunodon ini igwaman o wara ni nahihiling na enforcer dahilan sa pinagpapahigpit ngunyan ang implementasyon kan sharing na bagay. Dami si Piyon informasyon kay Bahal si Boy sa Mobile, Ans Galero, DCGP. Salamat, Ans. Kasabay si Boy sa dagdag na istorya hali dyan sa palibot. Ito ba ya na nangyari sa New Bilibid prisons? Naramdaman nindo ka nakalihis na mga semana, nakaunambit baga kita digdi sa programa. Di ko lang marumduman kung eksaktamente sa tingog kan ba no, ano kaya duman sa Bicol Target na hapon. Supigtaram tabaga na nabuhay giraray ka ito so hururon manungod sa death penalty. Duman in the course kan sa tuyang pagre-restorya, nagbubuto na igwanin mga krimen talaga na kaipuhan mong padusahan ta in the araw kay the point is ining pangyari so panggagadan baga kay broadcaster Percy Lapid pagiribata sa hanap buhay sa Manila sa broadcast man siya ang nag-orden basado sa NBI Budakan Police Joint Investigation ang nag-orden Angel baga suwarden mismo so chief mismo ka New Bilibid Prisons and ang sinugo niya bakong basta-basta mga tao kundi sudati nang napepreso. So the point is, duman baga sa mga nagkukontra sa death penalty, kukuhaan talang suporsyon kan argumento ninda na tawan tangayanin oportunidad na magbagong buhay ining nakagibunin mga kasalan, heinous crimes, nagbalgar ninlay sa paagikan heinous crimes, ng gadanin tawo, ng lupig, ng kidnap, ng gabos na mga heinous crimes. Now, so mga sinugo daan ni bantag, basado sa investigasyon kan NBI, Budakan Police, dati nang nakakulong. So, if we use itong argumento kan mga anti-death penalty, na mataawanin tsansa ining mga yaon diyan sa kulungan, would it be applicable? Tahilingon mo, iyan na mga nasa kulungan, lalo na ining mga nasa New Bilibid Prison, so mga hardened criminals, I doubt kung mag-reformar pa iyan, tananata, sarong punto dai naman nin iisipon pang kagabatan sa buhay, taan naglalaog sa isip ka yan, nasa preso naman sa nangay ako, nasa Muntinlupa na, dahil naman ako makakaluwas digdi, araw na kinang edad ko, di maggibo pa ngaya kita nin krimen, makadilin siya pa ngaya kita, mantang buhay pa. Bako, tano pa man managad, sasangatan mong kaso, ano pa man, unin na ako sa presuhan, aaristaron mo, sisirbihan mong mandamento de aresto, unin na ako sa bilibid, ano pa man. Inda ko sa natabi kung magbarago paan mga yan, hilingana. So sinugo baga ito, kombinasyon na kan sige-sige budas bahala na BCG, Batang City Jail, Sputnik, mga kumpati, mga bigwigs, nakakulong na dati, kaya dahil naman yan yung kuna-kuna pang magibunin mga krimen na magagabat.
Taday naman ipakilabot bagaan yun. Yaon na kami sa kulungan. Ano pa man? At least nakakulong kami, makita pa kami. Ta siyempre, babayaran ang mga ito. Maipadara pa lamang sa pamilya. Mag-enjoy pa lamang ba ko? Ilinganaan. O duman baga sa matrix na ipinaluwas kan NBI, budakan na PNP, duman sa press conference. Nag-orden, nako, chief mismo, si Bantag, basado sa investigasyon, sa aligasyon, nalikidaron itong si Percy Lapid using ining mga yaon dyan sa laog kanyo bilibid prisons na igwa pang kontak sa luwas. Now, can you apply itong sa pinagasabi na reformatory process na iyong gamiton niya to dyan sa mga hardened criminals na yan? Tanganing igilid ta sa naso death penalty na ining mga criminal na ini nag-orden na gadanon si Percy Lapid. And yet here we are with the argument dahil buhay ang mga yan. Protehiran niya to. Tabaad magreforma pa iyan. So, paano dyan ma-reforma na uyan nga ni nasa laog na sinakang prison dai nang pakilabot. Ano pa man ngaya kung kasuwang kita, yaon na kita digdi, hayahayan mga buhay kan mga yan eh. May mga istorya baga nagruluwas. Na mga naghahayahayan ng mga buhay kan yan sa New Bilibid Prison, sining mga hardened criminals, tigre-respeto yan dyan. Sus Maria Josep na. O so yan baga tabi, nakakakig-kig baga. Nakakapag-orden pa ining mga hardened criminals while incarceration, ang galamay ninda nag-sprout out outside of New Bilibid prisons, nang gagadan pa sinda, and yet we are protecting their lives. Yan tabi. So, yung bagada so nakipagkunay so chief kan Bilibid prisons kan Muntinlupa si Bantag General na ba yun? Colonel, suspendido na nga ni sa mga matitinding opisyal kan Sputnik buda so Batang City Jail na igwanin mga kontak pa sa luwas nilinganan nakakapag-operate pa sinda. Do you think na mag-reformer pa ang mga yan? Di na, wala na pakilabot yan. At least ito, nagdilinsya pa sinda. Ano pa man kung dagdagan ng kasuto sinda na sa kuhan? Sa presuhan? Nag-enjoy na sila kang buhay ito. Igwa pang kita. Di ba? Sus Maria Josep naman. Sige, saro pang report, Magkatakot na pangyari ni Sara. Sandali mo na tabi, Joshua. May apod man kita. Hello, good morning, tabi. Hello, sir. Good morning. Opo. Maano lang ako kang kang topic tangon yan, kang sutig mo ngan yan about yung sa Bilibid. Po. Matawal mo lang ikomento man. Yung sa imo po, sir, na yung sa sabi mo na sa death penalty, ganyan. May punto ka man po duman sa part na ito. Pero, makatao man po ako kigaro sitwasyon. Halimbawa, ako po itong gunman. Ako po so nakapreso sa Bilibid. Tapos, ako po, sarong preso, may kasalan man dati na nag-igo, kaya nakakulong, opo. Oo. Ngunyan, yaon ako sa kulungan, kapot na po ang buhay ko, ang mga opisyalis din sa laog. Yan. Oho. Tama po. Kumbaga, under duress ka na dahil ka na kan sa diri mong desisyon, Yes po. Araw ka to, may orden sa kuya. So itong si Bucor Chief. Si Bantag. Ano ba ito? Colonel ito? General na ito? General na ito? Are po? General na yata ito si Bantag eh. General ba yun o Colonel? Retired general po ito. Retired general ito. Iya. Tinawan ulit ni posisyon ni Duterte. Panahon ni Digong. Oo, sige. Naglaog ba ito dati? Parang parang commando style na naglaog na kamo. Aayuson ko kamo. Pumurundo kamo kakang kabuanin do. Parang ganon. Hali yata siya kaito sa Manila City Jail eh. Sumaribok man ba ka ito? Yes. Opo, yun. So, dumana po kita sa sa sitwasyon kang preso. Itong preso, pag tinawan ki mission ito,
di mo siyang maginibo. Pag nagtanggi siya, di dan man giraray siya. Araw man sana kayo ng ano ninda. Araw man sana kayo ng sitwasyon ninda. Kaya, kung hilingon mo po, sir, Sir Pio, halos, kung, di ko araw kung uyong ka mo sa tatarong ko, pero biktima mo po sinda. Oh, in a sense, biktima mas hilinga so kan baga nga ni so kasabwat man ginadan man baga duman sa laog baka Yes. Mangyayari man talaga yan. And aram ninda yun. Na mangyayari yan kasi yan ang sasabing panglilinigo na kumbaga. Pero at least may nangyari, matibay man ang ano talaga ang NBI. Yes. Tapos siyempre ang pulis din, sa part ng pulis. Pero ara mo sir, ang makatakot kanita igwa pa sindang influensya sa luwas. Adi, nakakakuha pa ba yan? Ano, grabe Kasi ito. araw po kaning, sa totoo lang, di naman po kita marayo, supreso, para sa kuya, mga biktima mo po yan. Yun na po, Yan, sa preso naman, may mga talagang nagahari-hari dyan na di mo pwedeng sugo na araw kaya. Itong nasugo na ito, ababa lang ang posisyon ka sa lao. Nasugo lang ka itong manggaran. Ang mga bigatin dyan, so mga drug lord talaga, mga nyaon sa lao, tapos sa luwas. Ngunyan, ang siyempre, ang pinakahari dyan, so Bucor Chief. Na ito ang pinaka-umando dyan. Yes. Tapos ang arbot, kasi ang amo ka yan, na Bucor Chief na yan, so kang inot. Hanggang ngunyan. Araw man sa na yun kaya, bako man ligid sa kaalaman tabaga na. Si broadcaster na si Lapid, kontra sa administrasyon ni Duterte. Ngunyan, siya ang amo pang Bucor Chief. Yung man sana po ang pinakasimple dyan. Pero that's an assumption, ano? Yes po. Maabot siguro dyan ng investigasyon, ano? Yes po. Oh, pero yan. ako sa pagtubod ko, dahil man mangyari, umabot yan dyan. Araw kayan ang monopolya sa Pilipinas. Kung siya ang nasa taas, di pwede untouchable yan. Di man mangyari yan. Sa kuya ba sa po yan na opinion? Salamat po, sir. Okay. Salamat din maray. Okay, sige. Thank you so much, Tabeno. Okay, Joshua, sandali muna. Tayo nabot na kita paano oras din pa maarang paramentra sa programang Tingog Kan Banwa, ano? Noted yan na sa imong pag-standby, ha? Tingog Kan! Sa pangarang kabilog na pwersa. Alamat kan sa iyong pag-antabay. Amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog Kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Good morning!